Gunung Pangrango adalah gunung berapi yang terletak di Jawa Barat dan dikenal sebagai kembaran Gunung Gede karena keduanya membentuk satu kawasan pegunungan yang sama dalam Taman Nasional Gede Pangrango. Gunung ini memiliki puncak setinggi sekitar 3,19 meter di atas permukaan laut dan terkenal dengan Lembah Mandalawangi, sebuah lembah indah yang dikelilingi vegetasi pegunungan tropis dan sering diselimuti kabut tipis. Keindahan Mandalawangi bahkan diabadikan dalam puisi karya Soe Hok Gye, menjadikannya simbol keheningan dan kerinduan alam. Dengan keanekaragaman hayati yang tinggi, Gunung Pangrango menjadi destinasi favorit pendaki dan pecinta alam yang mencari ketenangan di tengah pesona pegunungan Jawa Barat. Jangan lupa untuk like, komen, dan subscribe, serta nyalakan lonceng notifikasi agar tidak ketinggalan info-info menarik lainnya.